Hello guys and welcome back to another reaction video. Tuni kho a hi nuijatna um video khat, ka namjem Thadou Kuki a kona aman ka bu thuh sa tia short video sa tho khat chu reaction kan bol ding. Seitam louvin video chu itobang ham, nuijat mam, iti am ti chu ana ve lhau te. As bai, beti, ka vun ho tulai kilim in ka mot nga ngam ta mang ke he. Mi nang nang tong kha lou chu le, 80 na tong mi ho chu, adul le, adul ke le, hip le, hip ko do le, na kitoh kit le, kiti he lo, na ngot hi du. Na him him tong kha lou. As, pasam. Na toh man lou pi chu. Neram, kisil pon ho khu. Ngot jeng, kisil pon chu na ngot di. Tua sei chu. Kisil pon ho khu angot ni ti. Koi tabang chi reaction video ve a, kisil pon i um kha uva le. Kisil lang hi themkhat na kitim dom tin ajeh chu na kisil hat uva le chun na ngot diu hi ti chu ka namjem a konin hedoh in na. Na toh hat thu um lou. Kisil na pot le na ngot di kei bang. Gai di chu la. Ei chi a hi underwear gop man lou jin a kisil lou na tam jo. Ne nom le. Jacket sa na ke a mana chu fresh a ke la. Box shop na nam ta chu box shop. Nang pa ho, sei phat ji bou hian lang. Masa ka dom nu nei ga chu do. Mi bu thuh sai dim dom dom tong pol chop, pol chop hi ta nge. Na yang ham, nang ma ma. A chu ta kit le tua a video title a tabang a an sei tan. Mi bu thuh sa pol chop, pol chop hin ati. Ti chu keima ga gel ta na he. A loi khat dong ma jong dim lou, jol chop, jol chop. Kiti ho hu, ka bu thuh sa pol chop, pol chop. Ti chu, ti na hin te tin ka gel e. Nahon iti na gel uvem, hin comment uvem. Ni lou mi til kho. Masa ka broken chunga, lungneo ngai poi, nungah atam nai. Numei chu aji nei te ka se a, ipi pi, ipi aphung nei lou na ti lou ong. Tua na dom nu chu ka kihel doh le. Kia ta chu la ipi tua na ga phun kit ong. Na jang o, na lunglut na dinga ka til kho chu, kei chung mama na tahsa kit ong. Nang jong na kichai. Ka kingai o, na kimu tua nang ning nga jing hi long tua chu, na kipei kit. Man theu ni, ana til kho jin te a number kana pi na. A um dan hi, a ailam pa hi, a dom nu chu doh a pang hi. Thu um dan chu na. Line kin hai, uicha. Sis. Uicha i ga, uicha ka hi le, na dom nu ji di ka jol doh dong. Uicha ni tin dom, na dom nu jol doh thei dong. Uicha nin ti jom hi o. Uicha ti thia num chu la. Mi ni emo na jui le le lo. Tua ka ni emo jui le le nang ni long. Uicha tabang ni na uicha ka ti. Sis. Mi ni emo ga uicha tabang to. Sa ni emo ka ni emo sa tho tho. Sa ni mama ka hi tho tho. Sa ka ni a sa nam tho tho chu le. Phata chu. Tua nei chu doh nu sanga chu, a tol in ka kihol chu. Tua nei chu doh nu sanga chu, a tol in ka kihol le ka ti la. Ipi chu hita le. Ka bu thuh sa kiti funny video chu. Ka namjem Thadou Kuki ama a konin i ve lha i ngai lha tauvin. A thil tho chu totna hi vanga chu atah a jong um mo lou di hi. Mi dongma jong hi ana dim dom dom ti ti chu kan sei nom kit hin tin. Original video jong hi description a kan koi kit di hin. Chutah le ka namjem Thadou Kuki YouTube channel a subscribe lou lai hon jong ana subscribe in tin, ana support kit u ti ti chu keima a kona ka tepna nom nau ahin. Chuteng le keima reaction video bol jong chu ichan chu hitan tin. Nal mo ji dan like, share, subscribe nana bol hai ji uvin. Subscriber to views hi akitoh mo lheh jeng ji in, hijeh chun keima jeng in jong nangho support na chu ka ngaicha jing in, subscribe bol lou lai ho jong nin subscribe pi teitei uvin ti chu keima a kona kan seidoh in tin. Reaction video chomcha kan bol. Hichen chu hitan. Keima phat chan chu tante, aban kit teng le itobang video reaction ibol diu ham chu chu comment in kijamat utin, keima nung kajo kham kham a reaction kan bol kit hi ti chu keima phat chan chu tante, kakipah e.